Azul fell-awen. Tagi d tisira n Ɛmer Feṭṭuc. Akka, Dda Ɛli. Xaṭi, ini tura exactement Ɣilas. Tagi d tisira n Ɛmer Feṭṭuc. On va terminer ass-agi, voilà, nous avons passé presque toute la journée dagi. Donc, le puits-agi que tu as vu, parce qu'on avait, voilà, nekcem ar daxel, bon, ad iniɣ, voilà, nekcem ar daxel. On a vu, qu'est-ce qu'on a vu ? À peu près, à ton avis, qu'est-ce que ça peut parler ? Qu'est-ce que ça peut dire ? Qu'est-ce que ça... Bon, à mon avis, tura walaɣ dihin quatre, toujours d rebɛa watmaten-nni. Akka, llant sebɛa les lignes de 700 ans, timezwura, bɣant ad d-sfehmeɣ. Mais en général, c'est préhistorique, tagi d tamezwarut. Aseqsi wis sin i yellan plus important, amek i yulin ar dihin zik-nni? Akka, akka, Dda Ɛli, amek i yulin? Est-ce que xedmen aɣalad s iblaḍen, s iẓra, neɣ rsen-d sufella? C'est vraiment toujours incroyable, neɣ xaṭi? Yerna. Ala tettwalim dagini, nekk d Dda Ɛli, amek i yulin ar dihinna zik, plus de 7 mètres akka. Ben, acḥal yesɛa ssellum-nni? Acḥal yesɛa les mètres? Ah? A Dda Ɛli, tura ad nefk, ça veut dire, les principes d acu yellan. Tura ass-agi nufa-d les difficultés, amek ara nali hna. Donc ad d-nini, lemmer nesɛi ṣṣafuṭaj neɣ lḥaǧa nekcem, parce que ilaq ad yiri, ad twaliḍ la poussière. Yettceg. Voilà, win mi tkecmeḍ ar dihin, ad tettergigiḍ amek ad d-tuɣaleḍ, vraiment, c'est incroyable. Mais j'ai filmé, hein, j'ai filmé 360 degrés, donc on va voir les images. Ad nerǧu la chaîne-inek. Il serait souhaitable que, c'est-à-dire, lukan bnadem ad nettoyer avec de l'eau. Il va nettoyer avec de l'eau. Mais j'ai vu beaucoup de figures, surtout côté droite. Ṣafi, llant tiyaḍ ar daxel, akkin. Inaperçues. À la droite. Il y a sept lignes. Tidak banent-d. Sept lignes plus quatre-nni, voilà, quatre. Et puis voilà, c'est des signes. À peu près, c'est-à-dire, la question que je me pose, Ghilès, pourquoi ils ont choisi une telle grotte inaccessible, daɣen le temps ne peut pas altérer du tout, c'est-à-dire, dihin zeɛma d un message éternellement, c'est-à-dire, comment, c'est-à-dire, le fait qu'ils aient choisi une grotte comme ça, inaccessible, daɣen, c'est-à-dire, ur tt-ikeččem yiṭij, ur tt-ikeččem ugeffur, rien du tout. C'est-à-dire, qu'est-ce qu'ils veulent dire exactement ? Acu le message de dihin ? Je crois que c'est un autre message. Nekk akken walaɣ tamda uqelwac, aẓru n Dyazen, winna, amerkun deg uɛfir n Delles, kif kif, compliqué akkagi, hein ? Mais d wagi compliqué mliḥ, ça veut dire wagi vraiment protégé, la tettwalim dagi plus de 8 mètres. Donc, on se demande les moyens i wakken ad t-id-nettoyer akk, i wakken ad d-banen akk les caractères-nni, ad d-ban tira-nni yellan sdaxel, axaṭer compliqué mliḥ ad taliḍ ar dihin, vraiment, ilaq ad yili sécurisé, hein, c'est ça. Oui. C'est ça. Franchement, parce que, amek ad d-tuɣaleḍ? Non, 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 j'ai peur de la glissade. Dihin, c'est vraiment comme un patinoire. Heureusement, j'ai trouvé un petit, voilà, récif. Mais mi ttfilmiɣ sdaxel, la vérité, j'ai peur, hein. Teḍra-yi dihin, am akken ma ḥader iman-ik di ḥader iman-ik di trus. Wallah, d annect-nni, d annect-nni. Après, juste kan ruḥ ittṣubba, umbeɛd après, j'ai aperçu les cercles-nni. Les cercles-nni, qu'est-ce que ça veut dire, les cercles-nni? Les cercles-nni, ad nexdem l'analyse, parce que nniɣ-ak-id, d'habitude, ur ten-id-ttafeɣ ara les grottes-agi. Zeɛma ad d-yaweḍ ass amenzu. Isem-is, ubeqjar-nni à l'envers. Winna akkin, 700 ans. Les cercles, isem-is, winna yella deg uẓru n Dyazen, donc, nezmer ad t-ncomparer. Et le cercle-nni akken yesɛan deux barres tlemmast. Winna d, kif d la date, d ba. D ba. Akka. Donc, ba neɣ ba, yezmer ad yili emphatique. Donc, 700 20. 720. Oui. 720, et les sept, préhistorique, hein. Et les sept, Tidak, les sept-nni, kif kif, répétint-id kan. C'est la répétition. C'est la répétition. Yiwen ketben-t-id s lektiba, wayeḍ, deux formes. Ttafeɣ deg Frin d la xeddmen akkagi, ad k-d-xedmen la date, ad tt-id-dessinen, après ad tt-id-ketben diɣenni. Voilà, sdisinin, sketben-tt. Oui, les sept trayin umezwura, après sufella-sen, yella un point. Quatre, mačči un point, le point-nni mazal ad t-waliɣ d acu-t, mais à côté-agi, la imarki yura-d rebɛa diɣenni, quatre. Llan rebɛa-nni, llan rebɛa imezwura. Donc, rebɛa-nni imezwura, ad nɛawed dagi, wigad yerran les vidéos-nni iɛeddan.